Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕ нӕ абоны эфиры. Ӕдасдзинады фарста у сӕйрагдӕр. Женеваг дискусситӕ ӕмсӕрдӕрттӕ ӕрдзырдтой радон раунды раразмӕгонд фарстытыл. Адӕм сарӕзтой сӕ равзӕрст. Парламентмӕ бахызт цыппар партийы. Уӕрӕсейы боны цытӕн паддзахадон университеты гом ӕрцыд ӕвзонг нывгӕнджыты куыстыты равдыст. Абон Цхинвалы Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕ ӕрдзырдтой радон раундмӕ цы фарстатӕ хаст ӕрцӕудзысты, уыдоныл. Хуссар Ирыстойнаг делегацийы сӕргълӕууӕг Коцты Константин банысан кодта, кӕй баззад бирӕ фарстатӕ. Фыццаджыдӕр уал Гуырдзыстон тыххӕй кӕй не спайда кӕндзӕн, ахӕм бадзырд бафыссын. Президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг Коцты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, ахсджиаг у Женеваг дискусситы радон раундмӕ бацӕттӕ кӕнын. Уый уагъд ӕрцӕудзӕн ацы аз дыууын фӕндзӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм июны. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Женеваг дискусситӕ уагъд цӕуынц 2000-ӕм азы августы хӕстӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ Гуырдзыстон куы ӕрбабырста, уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ сӕйраг хӕс у Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Абхазы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. Этому посвящены наши усилия на протяжении всего времени, которое минуло с октября 2008 года. В минувшее время многое было сделано, хотя это, может быть, не слишком заметно со стороны, но мы все хорошо понимаем, какую роль в обеспечении стабильности, предсказуемости ситуации на Кавказе играют Женевские дискуссии. Коцты Константин ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хъыгагӕн, ныры онг дӕр скъуыддзаг не рцыд бирӕ фарстытӕ, ӕмӕ ацы хъуыддаг фыццаг рады дӕр ӕндавы ӕдасдзинады фарстытыл. Уӕлдайдӕр та Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Абхазы ныхмӕ тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл юридикон документ бафыссыныл дискусситы хайадисджыты сразы кӕныныл. Работа, над которым шла долгое время, потом была сорвана грузинской стороной. Возврат к этой работе считаем важной задачей для женевских дискуссий на все предстоящее время. Евроцӕдисӕй ӕмсӕрдар Тойво Клаар банысан кодта, зӕгъгӕ, Женеваг дискусситӕ сӕйрагдӕр сты бӕстӕйы стабилондзинад ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы, фӕлӕ ма ахӕм ис аскъуыддзаг кӕнинаг хӕстӕ дӕр. Always a pleasure to be here. Beautiful sunny day. Нам всегда приятно приезжать сюда, особенно в такую хорошую погоду. Я поддерживаю свою коллегу и надеюсь на продуктивную работу предстоящего раунда, и который будет глубоко освещать вопросы. Мы все приверженцы больших результатов, которые можно достичь в рамках Женевских дискуссий. And I hope that our own Фембӕлды кӕрон йӕ хайадисджытӕ дзуаппытӕ радтой журналистты фарстытӕн. Ӕмсӕрдӕрттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, фембӕлдӕн уыд ӕвӕрццаг миниуӕг. Дзырд цыд Женевӕйы дискусситы боны фӕткы ӕппӕт фарстыты фӕдыл дӕр. We also encourage that this should be further enlarged, the possibility for people to cross. Выражаем наше желание, чтобы подобные шаги и подобное открытие границ продолжалось в дальнейшем. То, насколько улучшится ситуация с безопасностью в регионе, с увеличением числа дней открытия пунктов пропуска, а также то, что будет снижено количество задержаний. В целом у нас была очень содержательная встреча, и мы надеемся на эффективное проведение дискуссии в Женеве и содержательное разрешение всех, обсуждение всех пунктов повестки. Ӕмсӕрдӕрттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, цалдӕр азы дӕргъы ӕдасӕй кӕй цӕрӕм, уый дӕр дзурӕг у, нӕ куыст эффективон кӕй у, ууыл. Фембӕлды хайадисджытӕ ма бабӕрӕг кодтой гуырдзиаг-ирон хӕсты рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон номыл цырт дӕр. Оттаты Алена Гуызытаты Сӕрмӕт, Тата Оксана, информацион рауагъд абон. Парламентон ӕвзӕрстыты хайад райстой ӕвзарджыты 70 процентӕй фылдӕр. Хуссар Ирыстоны адӕм сарӕзта йӕ равзӕрст. Ӕвзӕрстыты фӕстиуӕгӕн парламентмӕ бахызт цыппар партийы. Политикон партиты иу къорд куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ӕвзӕрстытӕ ацыдысты закъонмӕ гӕсгӕ. Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд сӕйрагдӕр политикон цау парламентмӕ депутатон ӕвзӕрстытӕ. Парламентон ӕвзӕрстыты хайад райстой цӕрджытӕн сӕ 70 процентӕй фылдӕр. Бюллетентӕн сӕ 78 процент банымайыны фӕстӕ парламентмӕ бацыд цыппар политикон партийы: Иугонд Ирыстон, Ныхас, Адӕмон парти ӕмӕ Коммунистон парти. Парламенты скондмӕ бацыдысты 17 депутаты партитӕй ӕмӕ 17 депутаты та йӕ кандидатурӕтӕ йӕхи чи раразмӕ кодта, ахӕмтӕ. Парламенты стӕм ӕрсидтмӕ депутаттӕ равзарыны фӕдыл ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕ мыхуыр ӕрцӕудзысты къуырийы дӕргъы. Парламентон ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты барадон фӕдыздӕхӕны ӕвзӕрстыты хатдзӕгтыл чи бандӕвтаид, ахӕм фӕткхалӕн цаутӕ уагъд не рцыд, банысан кодта политикон парти Иудзинад-ы сӕрдар Кокойты Зураб. Во-первых, конечно, я хочу поблагодарить всех жителей Республики Южной Осетии, государства Алании за активную гражданскую позицию, которая проявилась в том, что 9 июня жители нашей республики вышли и проголосовали, приняли участие в выборах депутатов парламента республики. Для нас это было очень важно, потому что от того, какая будет явка, всегда зависит очень многое. И наш народ, еще раз, мудрый наш народ еще раз показал, что действительно наши избиратели понимают важность всех этих политических процессов. И итог таков, что почти 80% наших избирателей приняли участие в голосовании. Конечно, я хочу поблагодарить тех избирателей, которые проголосовали за нашу партию. Ну, к сожалению, конечно, мы не прошли в парламент восьмого созыва. А те партии, которые сегодня будут представлять нашу республику в парламенте, я им хочу пожелать всем успешной работы, потому что законодательная ветвь власти, она очень важная для нашей республики. Парти Иудзинад-ы сӕрдар ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕ командӕ басаст хъӕлӕсты кӕй нӕ райстой, ууыл ӕмӕ аргъ кӕны адӕмы равзӕрстӕн. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, парламенты стӕм ӕрсидты скондмӕ кӕй бацыдысты аккаг кандидаттӕ ӕмӕ кӕй кусдзысты адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Кокойты Зурабы ныхӕстӕм гӕсгӕ политикон уавӕр хынцгӕйӕ Хуссар Ирыстонӕн ахсджиаг у мидӕггагон политикон стабилондзинад бахъахъхъӕнын, барадон фӕлгӕтты архайын ӕмӕ паддзахадон фарстытӕ ӕрмӕстдӕр конституцион ӕмвӕзадыл ӕмӕ тӕрхондон органты руаджы скъуыддзаг кӕнын. Есть какие-то, например, замечания или какие-то есть факты у наших коллег, которые участвовали в выборах. Я думаю, что все эти вопросы надо решать через судебные органы. Надо решать обращаться в суд, надо решать во время за столом переговоров. Ну, уличные, конечно, беспорядки, уличные, они ни к чему хорошему не приводят. И наше мнение такое, что мы столько лет уже в политике, что всегда надо решать во время переговоров, двухсторонних встреч, многосторонних встреч. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Коммунистон партийы сӕрдар Коцты Станислав дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны Коммунистон парти алы хатт дӕр уыд ахсджиаг паддзахадон фарстытӕ уынгты ӕмӕ фӕзуӕтты митингтӕ уадзгӕ аскъуыддзаг кӕныны ныхмӕ. Коцты Станиславы хъуыдымӕ гӕсгӕ политикон тыхтӕн се ппӕтӕн дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Централон ӕвзарӕн къамисы кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ фехъусынмӕ банхъӕлмӕ кӕсын ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ сӕ ӕнӕразыдзинад равдисын, фӕлӕ ацы хъуыддаг дӕр хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа законы фӕлгӕтты. Это в любом случае все остаются недовольными этими итогами. И те партии, которые получили большинство относительное, и те, которые меньшинство. А те, которые не попали, это естественно, они тоже будут выражать свое недовольство. Большинство, потому что, может быть, они думали, рассчитывали на большее количество, чем получили. А те, которые меньше получили, допустим, они рассчитывали на большее количество. И в этом смысле все остаются недовольными. Но вот это недовольство должно решаться внутри самих партий. Парламент потому и создан, чтобы все политические процессы, все эксцессы, все моменты, такие острые моменты решались внутри парламента. Мы всегда придерживались того мнения, что политика должна решаться внутри стен парламента, а не за стенами парламента, поскольку парламент – это публичный орган, в котором эти вопросы должны трястись и окончательно получить свое решение. Когда политика выплескивается за стены парламента, выходит на улицу, вот Вот это опаснее всего вот это, потому что на улице ни один вопрос, ни один вопрос на митингах не решался, не решался и не будет решаться. Коцты Станиславы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны парламентон ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты барадон фӕдыздӕхӕны. Ацы хъуыддаг банысан кодтой, ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджытӕй сӕ хъус ӕвзӕрстытӕм чи дардта, уыдон дӕр. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Парламентон ӕвзӕрстытӕм бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ ауадзыны рӕстӕджы ӕвзарӕн фадгуыты ӕмӕ горӕты уынгты ӕдасдзинад хъахъхъӕдтой Мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ ӕндӕр барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ, ӕдӕппӕтӕй 800 кусӕджы онг. Ӕвзарӕн фадгуыты мидхъуыддӕгты органты кусджыты архайдӕн стыр аргъ скодта Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар дӕр. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта барадхъахъхъӕнӕг органты къухдариуӕгад ӕмӕ сӕрмагонд скондӕн сӕ профессионалон архайды тыххӕй. Благодаря слаженным действиям преступлений на территории Республики Южная Осетия не зарегистрировано. Однако на одном из участков города Цхинвал по улице Мамсурова произошло небольшое нарушение общественного порядка, которое благодаря немедленному вмешательству наряда милиции, которая дежурила на данном участке, была пресечена. Нарушители общественного порядка, двое граждан Республики Южная Осетия, были доставлены в городское управление внутренних дел. Руководство городского управления внутренних дел ограничилось предупреждением по отношению к данным гражданам, и они были отпущены. Жалоб и предложений на действия сотрудников органов внутренних дел, которые несли службу на избирательных участках со стороны граждан, а также со стороны членов избирательной комиссии не поступало. Более того, председателем Центральной избирательной комиссии была дана высокая оценка деятельности органов, сотрудников органов внутренних дел и была объявлена благодарность. Наряды дорожно-патрульной службы, которые несли службу на улицах города Цхинвал и на дорогах республики, обеспечивали безопасность дорожного движения и не допустили дорожно-транспортных происшествий и грубых нарушений правил дорожного движения. Руководством Министерства внутренних дел дана высокая оценка деятельности сотрудников органов внутренних дел, и можно сказать, что задачи были выполнены успешно. Паддзахадон университеты гом ӕрцыд ӕвзонг нывгӕнджыты куыстыты равдыст. Мадзал уагъд цӕуы Уӕрӕсейы боны цытӕн. Аивадуарзджытӕ федтой 80 куысты онг алыхуызон стильты конд. Уӕрӕсейы боны цытӕн Паддзахадон университеты равдыстыты залы гом ӕрцыд ӕвзонг нывгӕнджыты куыстыты равдыст. Равдысты ӕдӕппӕтӕй ис 80 куысты онг. Нывгӕнджытӕ хицӕн жанртӕ ӕмӕ стилты бацархайдтой цард ӕмӕ йӕ хицӕндзинӕдтӕ куыд ӕнкъарынц, уый кӕттагыл равдисын. Сӕ куыстытӕн сын аргъ кодтой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнад, афтӕ ма нывкӕнынадмӕ чи цымыдис кӕны, уыдон дӕр. Равдысты ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдтой Паддзахадон университеты музейон комплексы равдыстыты залы Хъӕзныг историйы. Уый фӕстӕ раныхас кодта Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Мы всегда рады художникам с именем, потому как еще недавно, где-то, наверное, годиков 10 тому назад, они были по-настоящему молодые художники. Сегодня они художники с именем. Мы всегда рады их новым работам. Сегодня они выставили более 70 работ. Мы с удовольствием их посмотрим. И огромное спасибо всем нашим художникам, которые сегодня нас будут радовать своими картинами. Ӕвзонг нывгӕнджыты куыстытӕм лӕмбынӕг цымыдис кодтой Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны официалон минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны ис бирӕ курдиатджын гоймӕгтӕ. Мы сегодня увидим опять полотна, Вадим Иванович правильно сказал, это не молодые, это уже опытные, маститые, я бы сказал, маститые художники республики. Это они внешне так выглядят молодо, но их работа действительно, их герои, о том говорит, что состоявшиеся художники доставляет большое удовольствие смотреть на эти произведения. Рады, что получилось организовать очередную выставку. При этом мы видим прогресс каждый раз. С новой выставкой выставляется больше работ, больше художников привлекается. Мы стремимся и к тому, чтобы выставки молодых художников приобрели международный характер. Надеемся, что в будущем у нас получится организовывать совместные выставки югоосетинских и российских художников. Художники молодые, но работы зрелые. И мне бы хотелось пожелать, чтобы ваши души оставались такими же молодыми, вне зависимости от того, какие циферки в ваших паспортах. Равдысты организатор ӕмӕ хайадисӕг Саулохты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвзонг нывгӕнджыты ӕрвылазон равдыстыты хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕр. Мах сног кодтам нӕ равдыст, фӕфылдӕр кодтам авторы нымӕц дӕр, радзырдта Саулохты Георги. У нас стала добрая традиция у нашего творческого объединения выставляться в День России, в день нашего главного стратегического союзника. Мы уже несколько лет подряд совместно с представительством Россотрудничества в Южной Осетии и Государственным университетом имени Александра Дебилова проводим эти выставки. И плюс наша группа тоже расширяется. В этом году у нас уже 8 человек. И мы представили на ваш суд 8, порядка 80 наших работ. До этого предыдущая наша выставка была посвящена Дню народного единства Российской Федерации, проходила в ноябре месяце. И, так, и с тех пор мы примерно на 70-80% обновили экспозицию. Я хочу поблагодарить Сергея Михайловича Комиссарова за оказанную нам помощь и Вадима Муртазовича Тедаева за постоянную поддержку. Благодаря вашей помощи мы можем организовывать вот такие масштабные культурные мероприятия. Иу равдыст йӕ фӕлгӕт ӕрбаиу кодта бирӕ аив ӕмӕ рӕсугъд куыстытӕ. Равдыст ӕрбацӕуджытӕн балӕвар кодта ӕвӕрццаг тӕлмӕнтӕ. Уазджыты хсӕн уыд Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Цыхуырбаты Тамерлан дӕр. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цард ивы, ӕмӕ мӕнӕ ног поколени сӕхи вдисынц. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ сӕм сӕ куысттӕ тынг дзӕбӕх, рӕсугъд куысттӕ сты. Хор кӕсы нывгӕнӕг дӕр сӕ йӕхи фӕндагыл. Ӕмӕ йӕхи почеркмӕ йӕхи фӕндаг куы ссарын боде, йӕ боде мӕз кӕсынмӕ ӕмхуызон ничи сты, кӕрӕдзимӕ ничи кӕсы, алчидӕр джи йӕхи хуызӕн. Мӕ иу дӕр у рӕсугъд. Мӕ ноджыдӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Равдысты ӕвдыст цӕуынц ирон адӕмы ӕгъдӕуттӕ, афтӕ ма историон цаутӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕрдзы рӕсугъддзинад. Мадзал бацӕттӕ кодтой ӕвзонг нывгӕнджытӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Россотрудничествойы минӕварад. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Райсом 12 июны нысан цӕуы Уӕрӕсейы бонӕй. Бӕрӕгбон банысан кӕндзысты Хуссар Ирыстоны дӕр. Уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты координацион советы сӕргълӕууӕг Наталья Жуйкова радзырдта ӕввахс рӕстӕджы ӕмбӕстӕгтӕ Хуссар Ирыстоны цы мадзӕлттӕ ауадздзысты, уыдон фӕдыл. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, мадзӕлттӕ се ппӕт дӕр уагъд ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад ӕмӕ гом акционерон ӕхсӕнад Мегафон-ы ӕххуысӕй. Наше празднование мероприятие начинается у здания Русского дома в 10 часов. Мы поднимем флаг российский. У нас будет проводиться 12-й фестиваль русской культуры «Моя любимая Россия». Это мероприятие проводится ежегодно, но в этом году мы немножко формат его проведения поменяли. Сейчас у нас мероприятие будет проходить по трем номинациям. Это живопись, декоративно-прикладное искусство и художественное чтение. По всех трех номинациях будут первые, вторые, третьи места, которые будут особо награждены дипломами представительства Россотрудничества, вот, ну и, конечно, памятными подарками. Мы также выражаем благодарность Министерству культуры и руководству Республиканской библиотеки имени Анахарсиса за возможность провести мероприятие в этом здании. Уӕрӕсейы бон у иууыл сӕйрагдӕр паддзахадон бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Ацы бӕрӕгбон адӕмӕн ӕрымысын кӕны паддзахады фӕзындӕн бындур цы цаутӕ ӕрӕвӕрдтой, уыдон тыххӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн Россотрудничествойы минӕвӕрттӕ ауадздзысты къорд мадзалы ӕмӕ фӕуыдзысты бӕрӕгбонон концертӕй. Также планируем наградить особо отличившихся соотечественников, которые нам активно помогали, в том числе на выборах президента Российской Федерации. Также мы будем раздавать ленточки триколоры и в конце мероприятия планируем торжественно выпустить в воздух воздушные шарики. Далее посольство Российской Федерации будет проводиться прием по случаю Дня России. И вечером все это, весь праздник завершится концертом, который организован Министерством культуры Южной Осетии. Своим выступлением порадует коллектив «Джель». Граждане Южной Осетии имеют также непосредственное отношение к этому празднику, и мы их также со всей душой и теплотой поздравляем с этим праздником. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 16. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 15. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст, бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 12, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ сӕст, бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 17, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст, бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.